Jisu Khrista chah yudsirüti khütoi Tsingrangbarü achomang khunü tsaying te khing yoba jüba hiba anyize langsa Abüdongba Tsingrangbarü yu khüdu nyichonung shulüm bekhyah jonü mükyah müdüm baba la kushirü baba la nyi yarong nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Alaa tsü Tsingrangba-nü hiba tsatsa atsa müwajücho shulüm ihsa lümdrümba abi khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Kinyübong mütsa phamüling adrongnü mükangdi lile tange Abüdongba Tsingrangba achomang khunü ihsa India limih la yangtsa atbachi nyüje suro hiro jüba nyümong arangcheh chünyangnü dikehba city town müdüm baba la government-nü chehcho liba langnürüti khütoi müdüm baba la nohlüm baba kyorode Tsingrangba atro khu akong so khu hütsü nengdang ihsa lümdrümba Tsingrangba khyang du anengse amüla jünung mütozah müyudsirü adrong linung kohle tange Jisu Khrista achomangnü ihsa apüm müichonü hiba nyümong arangcheh Independence Day chakang ako ngunü rokhu ihsanüsü Tsingrangba khyang anengse jünung. India limih tsü te khing müyoba jüchoi langla nümi ko ihsa apüm Indiarü tue hütsüeko ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung khütang atsata ko ade khing. Ihsa müchangnü hiba anyize lang Tsingrangba yu khüdu changdanung throcheh lile hütsü müide Abüdongba Jisu Khrista chahnü tase ching dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilümnü ihrü khütang trorole nü nengsere. Hiba nyümong arangcheh nünü ihrü Indiarü khyang nyüje suro jüba nyümong arangcheh la ihrü yudsirüti apüm lümdrümba nü neng ala sere. O Tsingrang, India limih mükyah müdüm khütoi la langnürü liro Prime Minister nü nü khonü langnürüti state baba la Chief Minister tinü nüpa nohlüm baba kyobade müthsamehnung münguchimehnung tange nü jingring tro nü chah müyudsirü adrong lile nyümong khüdula arüh sünü yangchinung ko nü Jisu Khrista nyichehnung arüh khyang sü lang khangdu jang. Yudsirüti müdüm khütoi la nü Jisu Khrista rü chah thingkeh langno yaro nyüpa müipi nünü mütozah trong ko rükungta hiba anyize lang nü yu khüdu nyichonung mükapde along müzi apüm changpehjüba nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü ihrü apüm khothing tro rükungba sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Ade hiba bekhyah la Abüdongba Jisu Khrista yuse arangcheh khikhu dikehlarü throngpila ako tsazila anyünü yuzi thsanung bekhyah khangthu jüre. Ninglang liyang wünungba mülaküti wünung mah lang Tsingrangba-nü thsati lile. Lang tsü mülaküti mah ta Jisu ite lile. Abi chomangnü künyang ngure. Yuje balang atsa lile. Yuje balang atsa lile. Ta Jisu ite lile. Ko ilang tsingse sore. Ako nü ipa inya sore. Hiba hi amüla mah ta tsürüti shirünung ako nü chongcha roto ngunung. Ta Jisu-nü nü chinung ako ihsa kümkinung kolang tsü ihsanü kangsohnung. Yuje balang atsa lile. Yuje atsa lile. Ta Jisu ite lile, ko ilang tsingse sore, ako nü ipa yingya sore. Ikya sena tsitsite, ako chongcharan chite, ala anong nü ijing lite. Akünyang nung khütuko, tininglang rülichinung, akya shang akünyang tsü ngunung. Yuje balang atsa lile. Yuje balang atsa lile. Ta Jisu ite lile, ko ilang tsingse sore, ako nü ipa yingya sore. Khila thsarü ako ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Ninglang yanglih wünungba hi amüla mah. Abüdongba Tsingrangba-nü athitenü chünye tashi ihsa apüm khyang yohpüjüba ninglang yanglih ako hütsü yang wünung shulüm limih la lide ihsa apümnü khütang müküp azikyah kang yuje la ako ngu nohlüm atsa kyo wünung ihsa lasih king la yohpünung. Hütsü chah jükehnü ihsanü shomülang Tsingrangba yu khüdu atsiba Budhbar Wednesday romang khüi ihsa nengdang la süti hitoinü mükangti yuzi lile ko changdakhu. Hiri süti tsü süro ihsa apümnü atsiba bekhyah nyichocho kyonü Abel, Enok, Noah, Abraham, Sarah, ako Mosa, Rahab, Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David ko Samuel. Ako aneng adrong dangchi lile. Hirinü ihsa mükangtiba, ihsa turoh-i shaja yaro, ihsa shaja apüm arühnü chang he, müküp he. Hütsüri khala thide, ihrü mii müling thichoeko. Tange, ihrü achünye ako nguba ihrü kyashang pümlenung. Nührü müküp shajang he ko ihsanü Abüdongba yu khüdu nyicho khuroko, ako hiba anyizelang, hütsüla müchikehnü achangka tsü, ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung müküpnung. Hila todanung shulüm, ahi azengtacho lanü, Daniel akhi 12, arüh 3. Daniel chapter 12, verse 3. Tsingrangba yu khüdu hiroh-i khire. Asithsa langnürüti ningcha kyo hechinung, ko sürünü adrong amüsaba kangsohcho arüh chinghi kyo lede vinung. Sürünü adrong amüsaba kangsohcho arüh chinghi kyo lede vinung. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista nengdang akang apüm khakujüjüba amülanü, yuje lanü, sürünü nguchi atsa nguchiro, hiba shaja ngala, sürünü kohchehro, shaja la zehba hütsü du tsü mah, tange, khüta ko nünü achangchi shangnung, khüta ko akoh ngunung, hütsü müküpnü chünye nü shang yale. Hiba shang mülida hi ihsa akang ayung nengdang 100 meter race, 200 meter race, mahkhang konda akhicheh football shajaba, volleyball shajaba, hütsü du mah ta ihsa yudsirüti nengdang akang ayung ihsa hiba shaja la akoh ngunungrüti chünye tserüchile. Atsiba bekhyah nyichocho kyonü, Enok-nü kang 300 roreba münga, tashi Abüdongba Tsingrangba te tsehcho, abi mükhehcho, alaa künyang, alaa longphi, Abüdongba Tsingrangba künyangsohcho, hütsünü Enok la akang shashanü Abüdongba Tsingrangba-nü ninglang mülakeh noküducho ihsanü yuchiko. Ihsa adrong, hiba shaja ngala züduko shaja yade, Rahab roh-i, Gideon roh-i, ako Samson roh-i, Jephthah roh-i, David roh-i, amükoh ngurü yola zehnung. Alimih la du lirü thsachonü, khüdubi la ihsa, she linung thsami, suro khürü la mütoba linung ta hütsüri apüm pehjüba. Paul-nü yocho kyonü, tu khu tsiko hütsü apüm ihnü nücho bekhulang. Tunü thingkeh liro hütsü chidam chinung du ihnü shangre ko yo lirü thsachonü, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla akoh ngu nohlüm atsa kyo. Hiba Daniel, akhi 12 arüh 3 la khüi ihsa te khiko. Sürünü nguchi atsa nguchiro, ning ching hi kyo arüh vinung ko. Sürünü amüsaba nengdang, nyitsarü adrongnü pülungro, amnü noroba la sürünü longphiro. Amnü noroba la sürünü khakhuchicho nohlüm atsa khero. Arüh ning ching hi kyo vinung e ako yo lile. Ihsa ndi kang, ako ihsanü atu devotional mübünyü ashibülung la changdanung dangkhidangnang rungnüm yale hütsüeko. Khüta ko ihsanü amnü noronung, ako hiri tsü sü khyang jünung, ako arüh khyang jüba, abi khyang jüba du tsü mah, tange ihsa tu jingchonung, hütsü atu ihsanü nyichonung mükapnung. Hila Daniel wakhala, ihsanü ade khichoroh-i, ihnü khütang khenyeba khüdu tsü hila. Sürünü adrong amüsaba kangsohcho, arüh ching hi kyo lede vinung. Adrong amüsaba kangsohrüti tsü hita tu pehjünungba mah, ta ning ching hi kyo, arüh lede vitu vinung e. Akünyangnung yukheh tsü hi. Khode ning ching hi ko yorünang hila Africarü jümü yukheh khüdu ihsanü wakha tharü khürünü chürochoba nührünü yuchiba linung kohle. Thali ning ching hi lümkehnung shulüm ihnü hiba yukheh hi ade bekhyah ala tsü langnü hita thapnyüre. Africarünü hila arüh amürü, arüh ajürü, arüh jürü mürü, sürünü nguchi atsa nguchi alimih la lide yuje cho tuturü atsa liro hütsüri tu nguchi yakonü sürü süchonang. Arüh amnü tsü ching hi kangpü ningcha hiri avisa tsünü arüh chah aromang amürarü bekhyah hekehjüre. Ako arüh jümü yukheh khüdu lile. Hütsünü arühnü aromang khode ching hi thingrünang o, imürü, ako ijürü, nguchi atsa nguchiko sürü, arüh sü hütsüla pümle he, ko arüh atsingsenü, amüla ihsa khyang avisa jürepü arühnü hütsü yutsire, ako hütsü arühnü lede ataza atsa bichirepü ihsa apümnü yuchi nyicho lile. Arühnü tsü, nguchi atsa nguchirü amnü tsü chah pehko ko Africarünü mülüm. Ta arüh jümürü yukheh la, sürünü nguchi atsa nguchiko arüh sünge, arühnü tsü ning ching hi avisa kyonü, pümkonü, ninglang pümpü limih la thali te chahcho, arühnü thingyare rübai. Hütsüeko khaulang khyamülade Ibri akhi 12 arüh 1 la khüi ihsanü atsiba lanü nyichoro yaro. Ihsa nengdang la süti hitoi yuzi lile ko yoba. Parü yula nyükhi hitoi nü mükangdi lile ko yoba, nyükhi ko yoba tsü hiba Bible la amünyi mah, ta hi ihsa turü jümürü atsiba la nyichoyacho kyonü, Abel kyo, Enok kyo, Noah kyo, Abraham kyo, Sara, Mosa, Rahab kyo, Gideon kyo, hiri nü tsünü ihsa mükangdi lile rübai. Ako hila, hiri nünü mükangdi hütsüba nü khümboki ihsa chajayale. Hütsüeko Africarünü sü, arüh turü nguchi atsa nguchirüti, ning ching hi kyo vile ko arühnü thingcho kyonü, ihsa apüm nengdang, Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang hiri nü khüm atsa yoba jüba hütsüla ihsa künyang longphinü akang ayung Tsingrangba-rü amüwanung la ihsa lirore ako hütsüta liwünung. Hütsüeko mükapshajangnü ko Tsingrangba yu tsünü ihsa te yore. Yuje cho nguchi atsa nguchirüti tsü ning ching hi kyonung e, akünyangnung, amüla, tusü müli, tsi atsingse müli te. Yo-e khanglang, chonu hila, khüdubi charo ko abi züdu pehre, ta ching hi hila, romang mükhu vidu vire ching hi. Hiba ching hi hila. Hütsüeko, ning ching hi kyo viba, amüwanung tsü khakhurü tirale. Hütsüri ning ching hi kyo chenge ihsa nengdang, hiri yutsila akhang cherüti tsü, ihsa arüh khümki pohki, arüh nü khüm pohki, ihsa thingpü, arühnü tsachi, ihsa chenge künyang longphinü tsü yale. Yuziti adrong lile ko yoba tsü Tu nengdang ko sürü yuziti tsü. Yudsirüti khütoi lirünang, rang yobanung müko yudsirüti, tsi atsingse, lonü khüptinung mükocho kyo. Akhang chah liba yangdi khüdu, mümüyamdi chehcho kyo. Yudsirüti khüde khüde lingesü, nü liba tsü apümnü müdhere, ako apümnü ngure. Sünüsü müngure roh-i, ihsanü lümnung. Sünüsü ijü mümüdhere roh-i, ihsanü lümnung kohle. Ila turü, ihsanü müdhenung mah arüh tsü tu ko ihsanü lümyaba hütsü mah yudsirüti nengdang yuzi hitoi lile. Arühnü ihsa nengdang yuzi jünung e. Hila akünyangnung yusi khüdu lile. Ako hiba akünyangnung yusiba tsü limih la ihsa yudsirütinü Jisu nengdang yuzi thsanung. Jisu nengdang nguchi atsa nguchinung. Ihnü nguchiba ko nünü nguchiba tsü aparünü hütsü ngude yuzi aya Jisu tsü hütsü kyocho thsae. Jisu tsü hita atsa thsacho thsae. Jisu-nü hita nguchire, yudsirütinü hita nguchire ko ihsa nguchi khunü ihsanü Jisu nengdang yuzi thsare. Khode yuzi ko yorünang. Ninglang yanglih yang khüduba khanglang ihsa nengdang Abüdongba Jisu Khrista-nü Au Tsingrang te yuzi thsanung. Ihnü müdhe liba hi hitae ko, hi hütsüe ko, school khirünü, khode principal mahkhanglang headmaster shirünungba, tsütarünang hütsütade class teacher, class adorünü nükhoba hi class la abi roll number hitoye ko abi hita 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 ko yuzi jücho kyo. Application khüdu thra hiko direct nü principal mahkhanglang headmaster yang müwünung ta class teacher nü ho ihnü müdhe lile hütsüe ko approve roh-i thsajüba du, yuzi thsajüba du hiba principal atha mahkhanglang langnürü khyang ngusohcho kyonü. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa nyümong khüdu, Au Tsingrang yang wüde, ihsa nengdang yuzi jünung, yuzi thsajünung. Ihsanü tu mümüdhere roh-i, chünye tu ih tu mah arüh tsü-o, sünü müdhe lichorü. Iya ihsa ih thsanyecho thsanung. Ihnü nguchichongang, münguchichongang turü, sünü ngurü mah arüh tsü-o. Ako lümnung kohle, ta Jisu Khrista-nü yuzi jünung ere. Ihsa mükang südi hitoi liba turü hütsüri tsünü ihsa nengdang yuzi jünung nyümong khüdu khüta khüta nye. Hütsüba yuzi jü nyümong ijünü yuje la nguchiro münguchiro. Hütsüba yuzi jü nyümong ijünü yuje cho nguchicho münguchicho. Au jingte apüm mishanung. Ako hütsü Abüdongba Jisu Khrista, ako abi chah yudsirüti ihsa turü jümürü hitoinü mükangti ihsa thing yale. Ihsa nguchi nguyang atsa apüm tsünü, Abüdongba Jisu Khrista tsü hiroh-i tsale ko limihnü nyichonungba chünye yuzi thsarü yola ihsa khüdu khüdu lile. Hütsünü Abüdongba Jisu Khrista-nü khode abi alimih pehjüba au yang khüdunung bekhyah chicho hütsütade, limih apümlang wüng ko I yuzi thsang, nührünü I yuzi thsang, sürünü I yu khyüchoro arüh I nengla baptijang ako yo lile. Ihsa apüm khyang yuzi Abüdongba Jisu Khrista hiroh-i eko ko yuzi jüjang. Ako ihnü nyümong khüdu nührü nengdang I yu te yuzi jünung, I yu khyang yuzi jünung ako yonü lile. Olympic la, Olympic game la, shajarünü ako ngunung müküpba tsü lang khüdu lile. Ako hütsü khütaba hitoi müküp shaja shiki müye phamüling asü atranung müliba hitoi müküp shajaba tsü tu nengdang arühnü shajaro. Arüh mülung arüh country nü, arüh state nü, honshing ngunung nengdang, arüh bekhulang honshing khüdu yobaba, chiye khüdu yoba jüba hütsü ngunung nü thingkehla, arühnü müküp shajare. Ako sürünü shajala ako nguro, arüh gold medal ngure. Hütsüeko arühnü thingkeh tsü honshing ngunung nengdang, ako hiri gold medal ngunung nengdang, arühnü müküpnü shajare. Ihsa yudsirüti, Abüdongba Tsingrangbarü shaja ngala, züduko shajaba tsü nyümong khüdu, honshing. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang yoba jüba, hiri honshing tsü ihsanü khüta khüta nyümong khüdu ngunung. Hiba amüwanung tsü müchidashi müngudashi ihsa apümnü müküp shajabae. Müküp shajangnü, ako hiri sütinü ihsa tsachinü, Abüdongba Tsingrangba yanglih yang ihsa nowünung müküpre. Ibri akhi 12 arüh 2 la, khode ihsanü English yula khidhingnungnang, English yula la hita yonü lile. Let us fix our eyes on Jesus. Ako yo lile. Ihsanü tsü Jisu chah thingkeh, fix thsa thingkehnung, ako English yula yo lile. Ihsa shangmülitaba, ihsa shajaba hi, müchong khüdi shajanungba, müchong khüdi shangkonü, hütsütoi ko pehjünungba mah, ta shangmülita te shaja te, Olympic Game shaja la zerütinü, jiyo ngunung müküpcho kyonü, ihsa yudsirütinü, ninglang yanglih jingchonungba, ihsa khyang jiyo münga jünung liba, hiba nü thingkeh amüla hiba, let us fix our eyes on Jesus. Abüdongba chah thingkeh, Abüdongba chah thingkehba, ihsa müküpnü shangnung. Jisu ngunungba, Jisu shirünungba, Abüdongba Tsingrangba, ihsanü tsünü ngunungba, nü thingkeh yobaba, ihsa shangmülita la tsü ako ngu shangnung tsütale. Shaja yade, atsa tsü, tsürü phamüling ayadiba, alümkhüba, adrong mütore. Atsiba bekhyah ihnü yocho kyo, hütsüba Paul müthide, ilekha, class takurü nyü khüdu, khüdubinü abi alümjing pümdrong amülai, ko ijü alongla, laketaba, hütsüba shaja la, ilekha la, khütang mütsa ngejüba, ih hapta khüdu anyüh, khüdubinü asheding thsachoba, ihnü müdhe lile. Ako hütsü, hitoi thsakeh nge sala, hitoi thsange, imo ko shajaba, imo ko goal yojünung müküpba tsü, hütsüba shaja thümde, ihrü class rünü, ako ngukhanglang, honshing yoba jüle, ako hütsü ngunung eba müküp shajachoba. Shaja te, müla khüdi shajanungba mah, ta phamüling ayadiba, müsi tutaba, alümthingba, adrong, ihsa yudsirüti yang ronung hiba. Shaja ngala yako, ihsa shaja te, ihsa apümnü hütsüri apüm rangchonü, ayadiba adrong ronge, hi, ih amüko ngusohnung shulüm, ih nengdang ayadiba eba ihsanü, lümnung, ako hiri apüm kohchehba dunü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, yoba jüba jiye tsü ihsanü ngunung. Hila, ihsa anguchinung tsü, Ibri 12 arüh 1 bila hita yonü lile. Ihsa chah khakha müre liba, amünyi apüm lanü zanung ako yo lile. 1 bila tsü arüh. Ihsa chah imo ko khakha müre liba, khakha khyari liba amünyi lanü ihsanü zanung. Anguchinung tsü hütsü, ihsa nengdang ayadiba phamüling shaja ngala yakonü, adrongbi, amüko ngusohnungba, amünyi khüinü, imo ko müre yaro, müpehjüba liro, hütsüri apüm lanü ihsa zanung. Kohchehnung, hütsüba du ihsanü shaja tsü ako ngunung. Tu müthsanungnung, apa lümbati. Nünü thsaba, amünyi adrong lile. Ye, arahkheh aikya choba tsüla, tu müthsanungnung rü, hütsüla tu, ihsanü lümberü. Mobile la, kula pümpa shangrünü, ai, kulang khüdubi rüchiro nyele, kula müpümode, ije khütang yüpnyo nyichinyo yarü tsü arahkheh, oh, ih yanglong la rüchile, konda khüdu anyüh liba du, kuchinung e, hütsüko hitaba du rong, oh, ko yonung, müyangrünü, khanglang ako yonung, hesh, müwa ko, ih ade khüdubi re thsanung. Arahkheh choberüba, tu müba, amünyi adidi azangzang müliha, tangi ijenü tu müba, hitari lanü adrongbi ihsa amüko ngure. Hütsüko ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa khyang yoba jüba, lushu, ihsa khyang yoba jüba, shaja ngala tsü, müküpnü yakonü, hiri atsa tsü, phamüling arüba, apüm kohchehnung, Abüdongba Tsingrangba yunü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Khode ihnü shaja ako yoro, akang la, mümnü chacheba, adikehcho khüdu, ihsa te adesü, changdanyüre. Kang 1999, 1999, kang la, ihrü yangrü, lithro, Alisobor Baptist lithronü, ihsa yangrüti mükya müdüm khütoi la, dikeh la yarü thsalenge, mahkhanglang government nguchiti la yarü thsalenge, mahkhang nguchibabati la yarü thsalenge, kang 2000 khyücho mongnung shulüm, kang si tsüla apümnü ro yangla mongbai ko yuzeng khüdu roh-i yocho khunü, ih Dimapur la liyade, lithro te sudi chingko yanglang chüducho, New Year yangla mongnung shulüm. Akonü la New Year, nyangya, künyangnü, amüwanung amüla nguchicho dangkhidangnang atsa khyaba, anyangya, kehba jiko, ground la, shajanga la, yangla lirü, ako ashibülungrü, apüm, khütang lange shibülungcho, ako ihrü shang, hitsü, yang mükangnü, shang mülitanungbai, ako arüh, throzitinü, athongcheh khüdu khyako licho. Hütsüla ihsa zeh throchoe, hütsüeko ihnüsü, künyang longphinü, kangsi ningla, ako kangsi du mah tange akangla, kang hajar anyüh müta yoba, ningla, ihnüsü, hiba shajala, zehnung epü, züduko, ihrü shang, ihrü müyangrü tsü, ihrü thüre münga thüro thsako, hütsüba bekhyah, ihrü thüre münga thüro tsü, line thsa yasoko, ihrü te, langnürütinü cho. Nührü hilanü mükangnü khüdukonü, athalang chinung thali mükang jürong, ako arüh first, second, third, sürü ako ro chirünang jiyenunge, pü jiye tsü müdongba jüko. Ihnü ihrü shangrü thüre asang müya tsü thing müthehchade, khürü police la, sipai la yarü, yongkha yong, mücha tsu mücha yongrü, khürü tsü ya tase müzeh jong, ya khüdubinü, yoe khanglang, arüh tenü la itsü tase azeh roh-i ihnü thingko, ihnü lümko khüta khüta hiri yongkha yongrü te tsünü, hiri tase müzehrü te tsünü, ihnü ako shang jiye tsü khyünunge, ko ih athongcheh amüla ayonglangnü, adela müsi tsü shang mülitanungba, line thsanü yade, ih müsi khüdubinü tuk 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 tung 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 tung, khong müsurübai. Akola ihrü thüre müya münga tashi, ready thsa mürongnümo, rongnümko, ihnü khüta khüta nyi arüh tsü, minute second lanü khuwünung, ako yang tsü mükang rokonü jiye hütsü iyo, first prize tsü, ihnü müku beko. Müku yobacho kyonü, itsü adela, shang mülita la tsü yako, asa ade tsü khyako, akonü la referee, meba whistle tsünü, referee tsü free, me müthehchade, ihrü thüre müya münga tsü shang müsuko. Ihrü khode shang müsuchonang itsü itase apümnü, ihnü idea khüdu li shangre. Parü anyüh piyo, asang piyo mütade, ihnü müta tsü atsing tsing khyare, hita khanglang song, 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 song du, arüh tsü khutsinungba, ihnü hütsü nyicho lirü thsachonü, chünye sü hütsüba idea bichinü, shangnungnung, apa, adela, dikehba ground la tsünü, akhi kya chaba konü la khüdu bi khüdunungbai hütsü, yang along la müchitashi. Akonü la, shang müsude tsü akhi kya chabarü, adela müsi tsü, papa beko, kya beko, khüdubinü, chongke chongke karorüba, müyangrüti tenü, itsü akoko, ihnü yocho kyo, jiye ihnü kyole. Akola ih ashang chahnü, müyangrüti tsü khangla, nührüsü, ya khai rong ta ila, joba, kya shang pümnung mara, jiye kyonü, itsü lüm shang müsurü, shang müsurü. Ako ih shang yade, kihkhang müli, parü müyangrüti tsü la, jingkhüm atsa khyakangko, canvas roh-i tunang roh-i khyakangko, ako itsü hütsütade horse star ko japal khüdu lichoe. Japal khüdu khyakonü shangchobai. Ako shirü khüdu roh-i yanglang yewüko, langwüm lanü japal tsü kheche khehla biko shangnung ta la sharüba. Tange shang, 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 atubi khüdu ashibülungku tsü müchedenü adela japal ako ijingka la tsü shiki tsü chüro beko. Shiki müye beba, ihnü japal tsü longcho beba, tsikhanglang itsü parü te sharüba, khehla hinung ta sharüba, ako japal mülongchosohnung shulüm ihnü kha adela, müza mükirübai, japal nü khüta ihnü ro, khüta ko achangchinü nüsohnung, hütsü aichilanü, itsü hütsü du, jiye sülüm nücho beko, ako japal tsü khüta ko mülongsohnung, ih khütaba asha mükhenung, hütsü du, control thsa, japal ije control thsa ta tsürü chiba, ih ngumüla joba tela, ground chi tela, shangrüti la jiye changkhang pe. Mithai changta tsuyarüba, aka chichoba, ihnü khodesü mümüchareko. Ih tase aze, ihnü khütang mükapshang, khüta khüta kochehnung ko thsako, ta icha keba japal, hütsü tsünü itsü rang lirübai. Hütsüeko hila Tsingrangba yunü yoba tsü, ihsa chah kha kha müre yaba amünyi khainü ihsa amüko ngusohro. Nünü thsaba amünyi, hila tu mahnung, ya biri hila tu lede tsurü tsü tu amünyi mahra. Ya yongkha hi lede anyangye suro khang tase müzede ya khüdu bibi, ya ta hiba yongkha tsü tase nengdang dunung. Aha thsarü tsü aha thsasohnung shulüm tamol ban ako hi tsurü nora. Ako lede nünü thsaba tu mahba hi tsü Tsingrangba-nü, Jisu Khrista-nü mükhenyeba. Ako hütsüdenü za lingrübaire. Arahkheh choba, parü nü moba, parü mücha mükehba, parü müko thingba. Khüdubinü amünyi aditi, peng müpho füba, nyitsarü kyaseba, nüta nü khingba. Hitari aditi sü apüm kohchehku. Tangi tu mahba ihsa chah müpehjüba yeye, khyariba yaba. Hütsüba amünyi tsü pehjüba, bekhulang tu liro, hütsüla shangrübai re, Bible nü yoba tsü. Hütsü akoh ngunung tsü, hütsüri apüm lecheh pehjüng. Nünü thsaba amünyi, amükoh nguba, hütsü apüm pehjüng, ako akoh ngunung tsü shang mülita la tsü, yuje amüwanung, nguchehnung tsü, nü tingke chichehnung tsü shang. Ako Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Ije münyi, ijenü mükhichiba, tu mah ko lümba, sünüsü müngu nyitsarünü la amüsa roh-i, atsa roh-i, tange Jisu Khrista ko ije dunü müdheliba, Jisu ako nüje dunü müdheliba amünyi, nünü thsaba münyi, hütsü tsünü nyümong khüdu nü mümimiyang nowünung. Hütsütade, abi hito yutsirü atsa thsachonung. Khüta konü mümimi wünung tsü tuo ko nyekanung ko nyümong khüdu. Hütsüeko ihsa apümnü Bible la yochoro ihsa chah kha müre yaba amünyi hütsüdenü ihsa zanung. Abüdongba Jisu Khrista nü jüba shang mülita la tsü akoh ngu ihsa shangnung. Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Hila Abraham yukheh lede ihsanü yuchire. Abüdongba Tsingrangba nü Abraham te Abraham, nü limih pehjüng, nü yucho pehjüng, nü kuthsi pehjüng, ako shemüsuwang. Ihnü jünung liba, aliyang nü shemüsuwang ko yode Abraham nü, he, ako abi shemüsuwücho. Abraham te yochoeko. Ta Abraham nü, hila, ani tsurü Lot nücho, aphalin Lot nücho, ako ani tü nükonü, hütsüla, shemüsucho. Amünyiba mülüm mah do Abraham nü. Shemüsuwangrü tsü he, yocho nyiko, shemüsuko, tange Lot nücho. Abüdongba Tsingrangba nü, Lot nüko shemüsung ko müyo, Abraham nü shemüsung. Abraham nü amünyiba mülüm Lot nüko. Khode Lot nüba shemüsu tsewüchonang Abraham akang la amükoh nguba, ayadiba, along müzi rongrong taba. Adela Lot kuthsi tsü sü khütang zikeh tsirüba. Lot kulirü ko Abraham kulirü arüh tsü yapata müsurüba. Problem after problem. Abraham nengdang phamüling adrong. Kamateo Abraham nü hita lümba linung kohle, Abüdongba nü wang ko yoba, ite nyingchoba tsesohba tu iyang hitoi phamüling rororü ko Abraham nü lümba linung. Tange khode, arüh tsü yangchiwüchonang, achangkalang, abinü lümchehcho, ako aphali Lot te, iphali. Iji hita du lichola amükoh ngunung e, hütsüeko. Nü khenyecho ali mükya atsa throcheng ako nü hütsüla ling, chengedinü ije zanung ako yocho. Lot nü abinü khenyeba mütam atsa Sodom Gomorrah throchehcho, hütsüla abi kuthsi koro, abi kulirü apüm. Abraham chahnü ngunung liba, changsa khyükonü Lot tsicho. Akola Lot tsiba khanglang dunü, Abraham ko Sarah anyüh, ako kuthsi koro, kula atrotarüti apümnüba, khode, za pehchonang, hütsüba dunü, Abüdongba Tsingrangba künyangcho, hütsüba dunü, Abüdongba Tsingrangba nü, Abraham ko Sarah anyüh khyang tsuzarü khüdu, Isak müwajücho, nü tingke apüm chicho. Lot tenü müza tashi, amüwa müngucho, phamüling du phamülingcho, Abraham nü iphali hinü cho khuneba mürangchehcho. Ijenü ade nguchiyaba münyi hinü amükoh ngureba mürangcheh. Hütsüeko khakha khyariyaba amünyi hütsü pehjüba bekhulang shangmülida tsü kohchehnung tsü shangre, shajangre. Ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Lecheh pehjüng. Hütsü mütsa khang ijenü tingke müchichehnung. Hiba arüba litashi ihsa akoh müngunung. Abüdongba Jisu Khrista yunü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Shajala akoh ngungi khanglang. Ihsa parü jangjang tsü bekhyah apüm la tsü zoting. Ih tunü amükoh nguro. Ih tunü khüta hita khairo. Ako parü müi pharo yutsila. Ihsa mükang nyitsarü hitoi nü thingyarü tsü. Ihsa müling mah ko. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte yujecho akoh ngu nohlüm atsa kyo. Amnü amüsa lümchung tu liro hütsü tikehsohnung tsü. Ije shajala tsü, ije khaiba mütam la yangro hütsü mütheng. Ako ije khyang jüba Paul, mahkhang ije khyang jüba tract ba tsü müthenü, ijenü hütsü atsalangnü bichi shaja khanglang nü jiyongunung. Ako ihsa apüm Abüdongba-nü nyümong khüdu müwajünung e, hütsüeko amüi san atsati. Ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista rü shaja ngala, züduko shaja te, mütsaminung münguchiminung tsü, künyang longpinü, südi hitoinü mükangdi lilenung, yuje cho akoh ngu, achangchinung tsü, shajanung, sürü achangchiro, arüh du tsü Olympic record book la thrayore aneng tsü. Hütsüeko akang kaküla thrayonung tsü, yutsirü la yutsirü, tangi akang kaküla müthrayo khanglang ihsa alongdi mühle, ihsa akosha thsanung. Ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista nengla akoh ngunü, hiba shaja la khüta khüta züdu pehko tsü, amüwanung khüta khüta ngunung, ako Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la akoh ngu nohlüm atsa kyowünung müküpnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te chechore, khütoinü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangnung. Uwa Tsingrang, nü khyang anengse amüla jüre. Hiba shaja amüla hi akoh ngu wüba khanglang nünü ihrü khyang jiyü jünung, ako akyahshang limih chinung. Hütsüba akyahshang limih yang müro dashi nünü yutsirüti apüm limih phamüling arüba apüm lanü kohcheh nü nengse tsehnung nünü trong ko rükung. Nü yu nyichoba ihrü za shotsi te Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zehling. Nü yu nyichorü apüm nünü müwajüng tsü yingte khing yobajüng ko arüh shaja ngala yaba shaja te. Akoh ngunü shangnung limih shutsa tase mah ta ninglangrü tase. Nünü arüh khyang mükhakehjüng. Ko amünü jingnü nohlüm atsa khyünung nünü tro rükungba. Nü khehla piyocho sürü ching dangkhidangnangre nü nengsere nü lümchoro idu thsaang. Amen.